Nā, kua whakarewa tētahi o ngā kapa haka toa o te motu i tētahi kōpae, waiata me tētahi pukapuka, ko He Kura Kāinga te ingoa. Anei a Anzac Pikia. He huarahi e taea ai e te hunga mātakitaki mai nei i ā mātou haka me ā mātou waiata te ako ki ngā kōrero me ngā pūrākau kua noho nei hei tāhuhu mō ā mātou waiata me ā mātou haka i roto i ngā tau. Te whakawherowhero i te pū. He matapihi ki te ao o Te Iti Kahurangi. Ko te kapa haka ka tahi. Ko taku kapa haka a Te Iti Kahurangi ka rua. Ko ā mātou waiata me ā mātou haka i roto i te tekau tau, ka toru. Nā, ēnei āhuatanga katoa he kura kāinga mō te tangata i roto i te tekau tau. Te tūranga o Rehua, ah! I tīmata iti te kapa, 12 te iti. Heoi, i ēnei rā kua puāwai rātou, ā, ko rātou te kapa tuatoru o te motu. Ko ngā whakaaro kei ngā tāngata katoa, kei ngā mema i roto i te tekau tau, ā, kei ngā kaitunu, ā, kei ngā marae i nōhia e mātou i roto i te tekau tau. He mahinga anō tēnei i oti i a Kiriona mō tōna tohu paerua i te Kuratini o Waikato. Te whakahekenga o te werawera, kāre tēnā i tutuki I roto i te tau kotahi, mai anō i taku uru ki tēnei kaupapa te paerua nei i Te Kuratini o Waikato i tīmata tekau tau ki muri. Kia rongo ai te ao katoa, Hei ha! He tekau tau anō kei mua i te aroaro o te kapa o Kiriona anō hoki. Kua puta te pukapuka, kua puta te kōpae, ko te tūmanako, Kua wātea anō a Kīngi ki te tito waiata mō Te Matatini e tū mai nei. Nā, hei tērā tau tātou kite ai te hua o aua titonga rā. Anzac Pikia, Te Karere.